Ya. Ya. Amaya sau sida sau amaya sau edua ka view de la vatua for Friday's case elua ka view amai lau view fa leanga ma mai lau view fa kingo e ai manga yanga au mai lau view fa kingo ma mai lau view fa leanga e pe fai ole fai nga ai fa makala mai au ka fa makala ku o view ye o le view nga ko fa le skofi le la mo fa ngi le fai ngi wala so kofi ala so kofi ar ka ko wa a sa pe fai le fai ngi la fa ro me Kalasa ya fai ngi la var kai ya o view fale farkingo la por fale nga mo esa uma le dua fai mo mai la farkingo o view farkingo e kioti ya el verdict ya o view farkingo mo la to uma pe na onisi mo le ko lima Sao ko kas muy Sao we kai isi fu ya vi ya sao kau o view fale nga e kaunga nga sao malako e sao umala ko view fale nga which is review sao re ko which review sao nga a review la le farkingo le la ka por le view nga ele o longa e Kalasa le leore ke karmoso ye o feelings a me la faifo yo okay como spiriki decision spiriki decision ele o saur ko kasi a malar ko lima pe saur ko a malar ko mana ia tele o la view aka ko wonge i la ngongore kingo whatever nga kioti le verdict Kalasa whatever ai aka ko wo le ami o tonu wale tua e mata wai Kalasa o le asu falaili e fiu e kaunga nganga e kioti wa o me ngai kupu e matua fiu e tau pronounce le upu kioti o me ngai la kupu ngi kusa la fama e not kioti you know le ato because this is too much and the reason why you look at Faaiuga o le o ke kalango aku fo ia o being the person o le ngo umala malama mai ma o la vea mai ai ko kongo re case le ai lo ke Faaiuga mongia iwe se vanga nga e ia ingi mea nga kia e Samuelu e le ikalango ai ai foi se piko siringa kele le la karwanga Samuelu le ataua wa le wo Faaiuga po ao a o ka amilo solo Samuelu e fiu leo su e make video call mai so ole ango yo ngi mo melala na le no Faaiuga ma o tele tu foi e fai se mo mau pepelo ile mele fa pe mai ole conspiracy ole kau pule e kau pule inga ia lokali mongi pe ku ia Limogi no o ke le i oi nga me ele se sin kau fiscal pule nga ai se me nga ka ko loko umai ia la ngonga e longo mar makang ruenga leo e mongi le eyewitness asam that's it o angi si kuo pakakua faikalia Samuelu makali de merga ai paua le o le langonga ka ko manga o mai ai ia liu alo mai al fa maongi o le sa vea mo komisinga mua malanga vaenga malanga li o le sa ka mo fai pui umar melia ia liu alo mai e kau a mai so ko karikonga ile mori maule eyewitness ar kamalea paua nga au isi roa mau ngasu faikaria o ko mar su engor merga ai uma enga
ua whāngau mai ai le me ka ufa mai o le kaupule o le ala le na whai atu ma o te tautala lava pēa hauia le whaafafonga a whaifo ua se ai la ukala a whaifo i lali a tau o mawaluma ai o ke le ilua e sa o le whaufaunga ia le li ie le kua e whaamangalo mai la ai o te tautino malo uiloa e le ai se kaupulenga nothing whatsoever lai loa le malama ia lise le mea lea malama le ia li o le mea lea e o foi ia mainga wo ka ua le suafa ko finge lea po o le a foi ngi faafika uli wa iai le ia daua le o ke kiro sa o le camera even mainga knows e le ngi kaupulenga mea ia nga ke loa leia ai lenga o kako e malo no siaku o kako longonga masokanga emotional and feelings e ngaki overtaking o kako mafau lele ia ulaya e o kere ngaki ar ka wa ko ngor ko finge de ngor pokalam lai si la fia lele lilo maiava nga lainga ki si la fia mai amakanga ngaki si la fia lele ya ke lo foi lai si la fia lele nga ngai le atua lai si la fia nga ngai vangi e le ai se me ka o se kau pulenga pa wa le upu tau fa sao le se nga mea era nga io e lo ka karango aku awa po wa foi ka oi ma ala ka ke vai ko o fai fonga e mainga e le mainga ya i le pale bia that's her own fight o langa nga fight anga i moronga ai i kua ko re maka upu lea o le uke fai o lai ka ke loa le nga swe de ai ngi ka pulenga manga maula pis paule me ala nga ia si la fia nga ka ko nga lulu e umalava se isa ili pe fa maungia le moli mau le eyewitness pa wanga le ala nga li atu wa le no fa atu ala utala le o ke le karikongu i se kiuti e sau ko inga e or kala kuspa ia fa pei o nga mamao o maku masau ke masifo masai e fa pe nga fo ila kilo ngi ko inga ke le ala fo ilea na matu wa ile mautonu leo ma fesulu fai solo ile tau taritalina ofisili le aini evidence le mafainga la ko nge kinga le kaimi le ngofoanga ma fesili uma ko fesili ai o ngai mafu mai ele sa ole ko inga morianga o fai mal fainga fai ule ya tawa o fea ni morianga ua feka ngisi fa kasi Limogi mare sa avea mo kom singa o leo o fea ngi morianga ua fa pea o ngafai fea ngi morianga ua kangi se kom singa o leo kangi aku ai mare kangaka ele o se kangaka o se fainga malo o io o le faila kusi o le kuangai a or kangaka o lenga ku ua ia o vaenga na ya au nga la ukala a fia i loe Kalasa e wangi fa ia ma wangi fa ingisi o langa fa ngau e o lo titala doa u lo ulangona le toa ai kaisi le kalangwa ku malo ulangona u te iloa malo ele o se ngana po se langona fa pea au fia au fa varvale fu ila la au le malito ai ele ai a iloa le me sa o fai a ele fia o le hanga sala le meranga ia ula a o kaukala kwa ya o ke le popole ai le ngol fa sala le tua i lunga ya kia i upu ya o ke kaukala kwa pe ya ngo fa ya se vanga nga o se miske lilo mai kai mi akua pe kolu fa ma singa o su esa muet a o karkala ngo pe ma makula nga uma le ai se kala kasier kamale fa pe mai
ngā whaku umange me alo ke pisa kuai. Alu Samuelu le fale o Limogi. Oka e le ti te o skina o le atua I cannot wait till le aso e fai sa o le case lea. Ma cross examine ai loa le mori maulea. Saole. Lenga o manga kua o le whaku lea o le kala kama lea. Inga ua umanga wa ai le po le mele sa kupu le vave au. Mo ngai loa o loa le fale o Limogi. O aku ai so e sa vavali mai lea le kamaikiki pe se nurse. Malanga kenge poso nga ko vai. Oka se details o details o fasili. E se akari o Limogi nurse. Ei. Marka vale. Alo ke fai aku ai o le makua iango o le matua a noa o le ngai mea. Ale la filosofi mai o mea nga fafau. What a perfect lie. What a perfect fafau. Takora winga ngana kala. Ale ka loka ya skama fo le awi ko kaukala se mea kasi pelu. Ia le la fatu nei la utala le nei la vionga afa masanga la nga ute fisiliatu. O e si la fia. O la ko loka fa kasi o la poku fa kasi kiki apa uya ke urmele. O e si la fia o la uto e potu fa kasi le ko loka kur kama le o mapu o dero mapu. Le ko loka aku le sa loka mo mo tu le ato tamale le sa tara no mai sa muelu ngaru ave i le fanga. Ia. Le fanga le nga ave e Limogi nga ia e haru fa o ile o ki ala o le mali to ma olo. Ai aru sa muelu ia ru fa ka wela nga isa ave o ia map. Tero. O le ala nga ko loka aku mapu pe ya ona na fia. Na fia po na nei le ya toa. Le na kakau. Le na mo mai nei la intel. Ile kakau. Maua mai lau intel o lawa avaku Dero mapu koe loka whaakasi le poku le ye Samuelu. Ai whawhepe a whao le kau whailu anga lei e whaasofu e taro e whaasese kala a whangangia a Sam. E le kau mo loka whaakasia ma le. Ana ua whai atu o sila fia e lau o fionga i komisina acting commissioner. O e sila fia o lai loka whaakasi le kaimiringi. E oe. Ai le kakau. No mo mai tala walu le po a toa ele ma fainga mo ele le Samuelu ele kari konguinga. O lai ko kongu ia mapu le sela lea. Ma isi ai sa ko lai mo ria ai sa. Wa ko fa ai la to le fo bo to tupu le mele sa tupu mo. Oh. Ele ma fai. Ilano le tula fono e fai le segregations. E matua fa vala i singi le o lo sau e kangi. Le anga o kele ingoa nga drop e Samuelu. Kele ingoa le au kule isa. O lea na matua mention e Samuelu. Ai hau fia i la markamala. Au mangira ki o fa shoker kama le Samuelu fa fe. O le no mar fa le fa singonga le sfalili. Ai se hawo to evatua i kama le ikokong. E ese mafu anga ko evakua mapu ai evakua ave o il pokule i Samuelu. O fesili nga ila o fionga kom singo fa pui. E pe ala ta vayatu. E tau te tala no ile issue o le o ke fesili ya. O lo ke fesili yaku o a to wai inga. Yes, o manino malama o lai o makua ku mu sai le fa pui. Ai ilo utali tonunga e te tauna matua ese lava le pui nga malu e ka ho fier kamera. Ewe. Amele la o sa vai aka. La wi fo au la iki fo ngale I o I fe fo ile no ole pitonu fo ile le aru vai o mu fo ngale le ye fa pui a tamaiti. Yeah. Magalo ya jau mai se sile ngol na le tatu le Yelena something manu fa pe ngari ngoa. Ola mo wole la wa inga. Ale wa vatu tangata nei avatu. Yele wo fa ilo akua. Le anga ale avaku public fa pe. O le to te fia oile va yer fer pui kambingi wala ngole wo mai afa masanga kai. O le fisiri oile fa ya ko lo ka fer pui le yut. Elis takata le na la tula se singa. Ale la aule le mali to ale fionga le pale mia por mingi ska le yuta mortemi mo yuk au vai to ile si tangata o le matua i tar pipiri seri pe yor kakanga lenga ki vai ngir ki mingi fale tuma kama se o lo manu le ngole nga o lo manu le ngole o le no foanga le fa yet fal pui tamati
Wale ke sirisila kule tau tatou mo wawa yatu. Kele yo le au youth le la vevea ku isa. Yeah. Ya ele ole telefoni le na o maua na nei le tau po se me ole se fulu lua nga ile tas. Na o maua mai tutonu. Awana ingalo leo ki fa manga ku kupea e ko ke fiu e fa corrupt leo isi leo ngai ko kongo fa pui. O la wa yai kama leo alo lofa. La wa yai kanga kala wa la wa le ke le ko fa sa o ngi me pio. O tangata lana le ko ngi mai. Le ko ngi mai la o fio ngai le acting commissioner. Le yo le va tu le tu lalo. Iyo la sanga faya ife le va nga fa penei ole avatu ma fa panga no le tu sa olotu ya ole so fa le case le ya to fa fete aku buse me ya jam between now ma le so fa le o ka ngarus ka le be se sa ma ve ku so ta ke mi ya ku ngata ko ngot pokona iyo ya to te le fa pe to te fa ya tu a me tu lo le ai o tero po ai lava le ai so ska ngaka ka ufiere aisa ma ave ko kongu aisa ele ai se meta o se mafau le o kama ia they will move for the sake of the money. They will move if you all ideal deals or deals me life kama when you're in leisa drugs o kala umai if my family comes first. No way. No, the organization comes first. Yes, I know that. I surely know that. O a umanga me for my o code of whatever gangs family comes first. No, that's just a mask to cover the reality, but the organization comes first. Pole lo for my arba for anga error sao le ko rules error sao le fingoles ele tawo o feelangi family comes first anga le su e isa nga fa ka fa mali e addictions everything sa nga ngor saying everything must go everything must go. That's how powerful o kulanga menge yo drugs and money. O le la wa tu o tatou por kalami ia le tūlanga le nau ia ia ka ko mai ngai la ia le ropo la kope ngai le kai ngai la makua ka ko sailing ivanga nge le o fa ko pesca vale be ser ka manga manga ana o lai fiu lai fa ia ma fa mai so le ke lo ele sembe ngole li son e loa o mai asiata ma le atau ma le tauta ia yes, because people put their trust. This is the voice of the people. Voiceless. Voice moko. Yes.